Тимӗр ут туянас тӗллевпе тӑрӑшса пухнӑ укҫине салтаксене пулӑшма янӑ. Унтан ҫак пархатарлӑ ӗҫе ҫемйипе тус-тантӑшӗсене явӑҫтарнӑ. Шӑмӑршӑ тӑрӑхӗнчи Васан ялӗнче пурӑнакан Денис Егоров шкул ачи кӑна пулин те пултарнӑ таран ҫӗнтерӗве ҫывхартассишӗн тӑрӑшать. Ырӑ тӗллевлӗ каччӑпа Алексей Енейкин паллаштарать. Васанти Егоровсен килӗ тӗлне халӗ ҫар операцине пулӑшса тӗрлӗ тӑрӑхра ӗҫлекен ентешсем те лайӑх пӗлеҫҫӗ. Вӗсен урлӑ ҫемье тӑтӑшах фронт валли тӗрлӗрен хатӗр-хӗтӗр тата апат-ҫимӗҫ парса ярать. Салтаксене пулӑшас шухӑшпа малтанах тӑххӑрмӗш класра вӗренекен Денис хавхаланса кайнӑ. Тимӗр-тӑмӑрпа кив хут сутса мотоцикл илме укҫа пухнӑскер тӗнчери лару-тӑру пӑтранса кайсанах хӑйӗн шухӑшне улӑштарнӑ. Малти вырӑна салтаксене пулӑшас тӗллев тухса тӑнӑ. Ман вара пӗр юлташ Елчӗкрен пурччӗ. Вӑл салтаксене пулӑшу ячӗ. Вара эп те шухӑшларӑм та эп тоже гуманитари ярас терӗм. Эп чи малтан ятӑм пушкӑ. Мӗнле пушкӑ? Печка салтаксене ӑшӑтма. Эп малтан мотоцикл илесшӗнччӗ, но илмерӗм, пушкӑ илтӗм. Мотоцикла илме ӗлкӗрӗп хам. Салтаксене пулӑшӑва ярас терӗм. Салтаксем валли пулӑшу кирлине илтсессӗнех Денис хыпса ӳкрӗ пулӑшу пама тесе. Тӳрех пуҫларӗ юлташсене шӑнкӑравлама. Ман пӗртӑван аппана звонить турӗ. Ман аппа вара ҫавӑншӑн питӗ кӑмӑлларӗ ҫав ырӑ хыпара. Ҫапла ҫемье ырӑ шухӑшпа хӑпартланса май килнӗ таран ҫар операцине пулӑшма пуҫланӑ. Ҫитменнине ҫемьене хӑрушӑ инкек пырса ҫапнӑ. Ҫар операцийӗнче Денисӑн йыснӑшӗ пуҫне хунӑ. 22 ҫулти аппӑшӗ мӑшӑрӗсӗр тӑрса юлнине кура арҫын ача фронта тата ытларах пулӑшма пуҫланӑ. Денис тӑрӑшнине пула салтаксем унта нуша кураҫ. Машинапа кайса соксем тиесе илсе килсе Шӑмӑршана почта вырнаҫтарса хӑвартӑмӑр. Дениса калап, давай деп, ярар деп. Бензопила тоже унта кирлӗ япала вӑл. Ҫавӑн пек вара ачапа пӗрле туслӑ, юлташлӑ, штамӗн кирлӗ, пӗр-пӗрне пулӑшса, ытса атьсене калаҫса ҫамрӑксемпе давай деп хутшӑнӑр. Пӑта давай ярасем терӗмӗр, пӑтасем ярса ҫавӑн пек пиртен кӑшт пулӑшу пултӑр-ха терӗмӗр. Ҫемье халӗ ҫар операцине пулӑшакансемпе яланах тачӑ ҫыхӑнура. Ҫавӑн пек хастарсенчен пӗри Пенза чӑвашӗ Денис Щербаков, сӑмахран, Чӑваш Ене килнӗ чухне ҫула май Егоровсем патне кашнинчех кӗрсе тухма тӑрӑшать. Маттур ачана хӑй енчен те парнесем парать. Хама аса илеп, мӗнле пӗчӗк чух те тӑванӑм мӗн калас килет. Вот Сергей Голицына тав сӑмахӗ пире паллаштарчӗ. Денис парнелени обогреватель лекри чӑвашсене, Пенза чӑвашсене хамӑр илсе кайрӑмӑр. Кайран ӗнтӗ килтӗмӗр хӑнана, чай ӗҫрӗмӗр, паллашрӑмӑр. Тата парне парса ячӗ бензопила. Ҫав бензопила ҫав ачасенех лекрӗ. Тав сана. Эпир яланах WhatsApp-ра ҫырӑнатпӑр унпа вӑл ыйтсах тӑрать салтаксене салтаксем мӗнле пурӑнаҫҫӗ, мӗнле ыйтусем вӗсен пур, мӗскер вӗсене кирлӗ. Постоянный интерес унӑн. Внукпа савӑнатпӑр хамӑр та. Мӗн тумалла, тӳрех ыйтса пӗлет пиртен. Эп тӗрӗс тет мӑнук. Тӑрӑшман. Тӑван ҫӗршыва чун-чӗререн савӑнса пулӑшмалла пирӗн. Камӑн тӗрӗспе ӑна пирӗн кӑна мар, районӗпе, тӗнчипе пулӑшмалла. Камӑн мӗнле вӑй-хал ҫитнӗ таран. Ман ача та, пирӗн ҫемье те, аттепе анне те мӗн ыйтаҫ, салтаксем ялан эпир тӑрӑшатпӑр пулӑшу пама. Ҫемье выльӑх-чӗрлӗх йышлӑ тытать. Хуҫалӑхра 10 ытла вӑкӑр, ӗне-пӑру, лаша тата ытти те. Алӑ усса ларма вӑхӑт ҫук Егоровсен. Ашшӗ-амӑшне выльӑх пӑхса пулӑшнисӗр пуҫне Денис спортпа туслӑ. Ҫуллахи вӑхӑтра футболла, хӗлле хоккейла выляма юратать, йӗлтӗрпе чупать. Халӗ вӑл, тӑхӑр класс пӗтернӗскер, ҫӑлавҫӑ пулма ӗмӗтленет. Шупашкарти экономикӑпа технологи колледжне вӗренме кӗресшӗн. Ҫав вӑхӑтрах ӑна сцена та илӗртет. Юрлама ӑста вӑл. Эпир вара Дениса тӗллевӗсене пурнӑҫлама ӑнӑҫу сунатпӑр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Виктор Чугаров.